Jó, þá voru það bara stjarnan hjá þér á næsta ári. Var þetta erfitt val fyrir þig? Ekkert eitthvað rosalega. Bara langaði að vera á höfuðborgarsvæðinu og stjarnan heillar. Allt í lagi. Hvernig voru kveðurnar úr Borgarnesi? Var þetta allt í góðu? Allt í góðu, bara kvöldum að góða nótum, bara tvö góð ár og nú bara komin tími á að eyða minni tími í akstur. Það er eiginlega basically það. Það er skilið, þannig að nú er Dani Rodríguez líka búin að skrifa undir í stjörnunni. Hlakkar til að vinna með henni þá starri? Bara gífurlega, sko. Ég held að sé mjög gaman að vinna með henni og bara ná að svona læra hún bæði innan og utan vallar virkar rosa flottur karakter. Bara ég mjög spennt að fá hana til landsins og kynnast henni betur. Og hvernig líst þér á líkurnar hjá stjörnunni á næsta ári? Er það bara beint í titil eða hvað heldurðu að það verður? Já, maður ætla að Sagnar beint í titil, það er ekki spurning, sko. Er eitthvað sérstök í liðinu sem er hlakka til að vinna með? Hver er það nýtt? Já, ég meina, það eru allar rosa flottar. Auður góð vinkurinn minn, Sonny. Það er lítið búinn að spila með henni, búinn að spila áður með Auði, það var aði. Það var alltaf aði. Það verður bara frábært á næsta ári. Ég held það.